Hablo de respuestas en mis letras porque no las tengo. En los inviernos suelo estar triste si miro el cielo. De donde vengo solo hay silencio, no hay tiempo muerto. En cada segundo hay eco y por eso pienso. Cuando no escucho nada y todo es más oscuro, no puedo evitar sentir el peso de existir en vano. ¿Quién estará escuchando más que yo? No hay Dios ni voz fuera de mi cuerpo, solo el mundo extraño. Caminar consciente es caminar valiente. Ya no hay lugar para esconderte, hay que mirar de frente a la muerte. Atrévete a saber y vente. Guerra constante que te hace fuerte. Dime si quieres vivir siempre sin conocerte y sin escucharte. Los años pasan, ya no puedes excusarte. Quieres volver a empezar, recuperar, abrir las puertas y dar lugar a los demonios para hablarte. Cartas que jugar ni trucos, las mentiras casi siempre dan sus frutos. Tendido observando mi delirio sobre la cuenta, descosiendo lo que la piel aparenta. Ver la demencia, interpretar espejismos, librar la cadena de lo elemental, estructural bajo el abismo. Imposible ser el mismo tras aventurar los pasos en el mecanismo. Y los que penden y se van arrugando en lo más oscuro. Estoy hablándote de un páramo negro que está detrás del muro y tú también escondes uno. Mándale luz y verás que tal vez aprendiste a dormirte seguro. Por eso ando entre lo más nítido y lo más deformado, hasta soñar con formas irreconocibles. Ejercicio anímico de aquel que quiere ser salvado. Introspección con efectos irreversibles. Busca lo que vives, pues queda guardado. A mí me ha dejado tardes largas de extrema nostalgia. Palabras crónicas, voces agónicas, latentes formas oníricas, tétricas, con gusto a infancia. Gracias.